Welcome, it's Hanifa YouTube channel here. Saulos Chilima achotsedwa ntchito mu njira ya impeachment. Lachisanu pa 25 Novemba mchaka cha 2022, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Saulos Chilima anamangidwa ndi nthambi yothana ndi katangale komanso ziphuphu mdziko muno ya Anti-Corruption Bureau ACB, kamba kowaganizira kuti analandira ziphuphu kuchoka kwa Zunneth Sattar ndi cholinga chakuti awathandizire kupatsidwa makontrakt opereka katundu wosiyasiyana ku nthambi za boma la dziko lino. Nthambi ya ACB kudzera mu chikalata chomwe anatulutsa pasikuli chosimikiza kumangidwa kwa Saulos Chilima inati iwowa analandira ndalama zokwana $280,000 yomwe ndi 287 million malayi kwacha kuchoka kwa Zunneth Sattar. Pa tsikuli Saulos Chilima anakaonekera ku bwalo la milandu la Lilongwe Magistrate komwe anakauzidwa za milandu yawo. Apo oyimira Saulos Chilima pa milanduyi anapempha bwaloli kuti awatulutse pa belo, ndipo iwowa anawatulutsadi kudikira kudzalowa ku bwalo la milandu tsiku lina lomwe lidzalengezedwe. Mmene zililimu pali malipoti omwe akuonesa kuti akuluakulu ena ku chipani cha Malawi Congress Party MCP chomwe chikusogolera mgwirizano wa zipani zingapo watonse womwe kulamulira dziko lino chapeza maloya omwe akufuna kuti ayambe ndondomeko zofuna kuchotsa Saulos Chilima pa udindo wawo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kamba kakumangidwa kwawo lachisanu lapitali. Iwowa akufuna kuchotsa Saulos Chilima mu njira ija yotchedwa impeachment, yomwe imayenera kusatidwa ku nyumba ya malamulo ya dziko lino. Kumbali ya maloya komanso akuluakulu aku chipani cha MCP akuti akuona kuti pokhuzidwa ndi katangale mdziko muno Saulos Chilima aphwanya kwambiri malamulo oyendetsera dziko lino, kotero ndi koyenera kuchotsedwa pa udindo popeza anyazitsa udindowo. Malamulo oyendetsera dziko lino omwenso amatchedwa kuti Constitution amati mtsogoleri wa dziko lino kapena wachiwiri wake amatha kuchotsedwa pa mpando ngati wapezeka wolakwa mu njira yotchedwa impeachment. Section 2 gawo A ya malamulowa imanena kuti kupezeka wolakwa kudzera mu njira ya impeachment kuyenera kuchitike ngati yemwe akuganiziridwa zolakwayo papezeka umboni waukulu kuti walakwira malamulo oyendetsa dziko lino pa nthawi yomwe mtsogoleri kapena wachiwiri wake akulamulira. Koma mamulumizana ena za malamulo anena kuti malamulo oyendetsa dziko lino sananene milandu yeniyeni yomwe mtsogoleri wa dziko kapena wachiwiri wake akuyenera kuchotseredwa pa mpando, kotero kubweretsa nkhani yakuti Saulos Chilima achotsedwe pa mpando wawo kukhala kopanda tsogolo. Mamulumizanawa akuti anthu azisiyanisa pakati pa milandu ya criminal ndi njira ya impeachment. Katswiri wina pa nkhani za malamulo anati anthu omwe ankalemba malamulo oyendetsera dziko lino analakwitsa zinthu zina polembapo popeza sanalembe milandu yomwe mtsogoleri wa dziko kapena wachiwiri wake akuyenera kuchotsedwa pa mpando pogwiritsa ntchito njira ya impeachment, zomwe ndizosiyana ndi mayiko anzathu popeza constitution yawo imaneneratu milandu yomwe awiriwa akuyenera kuchotseredwa. Katswiriyo akuti ndizovuta kugwiritsa ntchito gawo la mu constitution ili pochotsa munthu wa pa mpando kumachita kuti gawolo silinanene mlandu womwe mtsogoleri kapena wachiwiri wake wa dziko lino akuyenera kuchotseredwa pa mpandopo. Iyeyo anadabwanso kuti mu dziko lino tili ndi njira zosankhira mtsogoleri wa dziko, wachiwiri wake, aphungu aku nyumba ya malamulo ndi ena, koma palibe lamulo lowachotsera anthu osankhidwawo pa ntchitoyi akalakwitsa. Pa ichi iyeyo anatinso kulandira ziphuphu ndi kuchita katangale ndi milandu yoti munthu akhoza kuchotseredwa pa mpando popeza amakhala kuti mwa anthu alibe nayenso chikhulupiriro. Mayiko ena monga ku South Africa umatha kuchotsedwa ntchito, koma kwathu kuno constitution yathu sinanenepo kanthu zomwe akuti zipereka ntchito chachikulu kwambiri ku maloya
omwe agulidwa ndi chipani cha MCP kuti awayimire pa mlandu omwe akufuna awuyambewu. Kuchotsa munthu pa udindo pogwiritsa ntchito njira ya impeachment kumafuna kuti aphungu aku nyumba ya malamulo opitirira theka la mamembala a nyumbayi ija mchingerezi imatchedwa kuti 2/3 majority kuvomera kudzera povota mwachinsinsi kuti munthuyo achotsedwedi. Nyumba ya malamulo ya dziko lino ili ndi aphungu okwana 193 ndipo kuti lamuloli liduse pakuyenera aphungu okwana 128 omwe ndi opitirira theka avomereze zakuwachotsa a Saulos Chilima. Pakadali pano sizikudziwika ngati chipani cha MCP chingathe kuopa aphungu onsewa kuvotera kuti achotse a Saulos Chilima. Pamene nkhanizi zikupitirira kumveka, Malawi ambiri ena mwa iwo omwe amalemba m'masamba a mchezo akuyankhulapo ponena kuti boma la MCP likumuopa Saulos Chilima. Iwo akumuopa kwambiri pa chifukwa chakuti adzawagwetsa pa masankho a mchaka cha 2025 ndipo ichichi ndi chifukwa chake chachikulu chomwe akumusemera mchinyawo chakuti analandira ndalama kuchoka kwa Zunneth Sattar. Iwo akuti anthuwa akungofuna kuthetsa tsogolo pa ndale la a Saulos Chilima kuti chipanichi chisazakhale ndi wopikisana naye wamphamvu pa masankho a mchaka cha 2025. Ena mwa anthu akutinso chipani cha MCP chikupopoloma pofuna kubweretsa nkhaniyi ku nyumba ya malamulo popeza pakadali pano a Saulos Chilima akungoganiziridwa chabe ndipo iwowa si munthu wolakwa. Ndipo ena akuti mlandu umenewu utenga nthawi yayitali popeza maloya oyimira a Saulos Chilima adzafuna kuti a Zunneth Sattar komanso nthambi ya National Crimes Agency NCA yomwe yakhala pasukulu pofufuza nkhaniyi adzapezeke ku bwalo la milandu ngati mboni.